Massa Yasmina, yiwet n tcennayt tameqqrant, tigejdit n ccna taqbaylit. Ass-a terzi-d ɣer Sidi Ɛic, i wakken ad tettekki deg l'hommage-ayi i ucennay neɣ i unaẓur imi qqaren Nabil Wamsiwen. Aseqsi amezwaru, amek i tessent Nabil Wamsiwen? Tura ad d-iniɣ azul fell-awen akk déjà, tout d'abord, ad d-iniɣ azul fell-awen s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ ɣer tzeqqa-agi, ar uxxam n Dda Yusef Abǧawi. Dda Yusef Abǧawi, ssneɣ aḥbib acḥal, depuis les années 87. Aql-in vraiment ttergigiɣ s lferḥ d ameqqran. Ma akka i d-qublen akk warrac n Sidi Ɛic, warrac akk n les environs s umata. Vraiment, imuger-iyi-d xali Ɛli, Bucriṭ, premier naïste, wallah, j'ai les larmes aux yeux. Même akken yeshel meskin, iruḥ-d ɣur-i quand même, ça me touche vraiment, ça me touche. Beɛda ayen yeɛnan nniḍen, usiɣ-d s lferḥ d ameqqran ar Nabil Wamsiwen, parce que d yiwen unaẓur aussi daɣen ur tefhimen ara lɣaci. Parce que akka, qqaren-as ad s-d-ifk Rebbi ccfa, mais ur yehlik ara. Problème, ur yehlik ara. Nekk ruḥeɣ-d, Nabil Amsiwen, ssarameɣ-as teɣzi n leɛmer. Lameɛna amek i t-id-découvriɣ Nabil Amsiwen, sliɣ i yiwet n tezlit, tinna d kemm. Nekk ɣileɣ d tizlit n Raḥim, d ṣṣut n Raḥim, ad t-yerḥem Rebbi. Teɣzi n leɛmer n Nabil-nneɣ. Umbeɛd seqsaɣ, sawḍeɣ sslam d ameqqran i Yusef, isem-is, Lwennas Ɣasuli, yellan i Fransa, n dagi n Sidi Ɛic-nwen. D netta i yi-d-yennan belli Nabil Amsiwan n taddart-nneɣ d yiwen unaẓur ameqqraḥan i ixeddmen tamedyazt lqayen, i ixeddmen awal, i ixeddmen aẓawan. Mais akka, yuɣal di rrif akka, en ce moment, atan, ça va pas. Donc, d ayen i yi-d-iwwin ar dagi ass-agi. Imi Nabil, ttmeslayen fell-as ayen nniḍen, mi nekk Nabil ufiɣ-t d argaz ameqqran, d yiwen umedyaz ameqqran, ma n ccna yetturebba ḥnin, deg wallen-is, ma akka i d-yettmuqul s tmuɣli n wul i yettmuqul, taḍsa-ines s wul i d-tettruḥu, mačči d yiwen unaẓur kan akkagi d n'importe qui, mačči d win ikemzen deg uqerru-s i wakken ad yecnu, Nabil Amsiwan. S warraw-is ad t-iḥerz Rebbi, iḥerz-as arraw-is, iḥerz-as widak i ibedden fell-as, axaṭer ass-agi tameɣra tɛedda truḥ. Nmenna-yas teɣzi n leɛmer, tameɣra tɛedda truḥ, lameɛna Nabil iḥwaǧ aṭas n leḥwayeǧ i yeḥwaǧ, mačči d lfen kan. Nabil d afennan, ur iruḥ ara i wakken ad d-yuɣal. Lameɛna nessaram ad qedcen akken iwata, ama d la piscine Sidi Ɛic, ama d axxam n yidles n Bgayet n sumata. D aya ad d-iniɣ, nekk s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ ɣer Nabil, qui m'a invité, yessaweḍ armi d-yenna ma ur d-taseḍ ara, zemreɣ-as ad rewleɣ ad annuliɣ. Donc, nniɣ-as xaṭi, nekk ad d-aseɣ s lferḥ d ameqqran, u aql-i walaɣ s ṭṭaqa i d-iruḥ lɣaci, vraiment, armi iqerḥ-iyi wul-iw si lferḥ, aql-i l'émotion, s lferḥ d ameqqran, surtout daɣen mi d-imuger xali Ɛli Bucriṭ, wagi d le naïste parmi imezwura, d argaz lɛali, sawḍeɣ sslam i Ǧamal, d mmi-s, atan di Fransa, voilà, la famille Bucriṭ en général. Et puis ad d-iniɣ la famille n Nabil aussi, ama d tameṭṭut-is, ama d arraw-is, ama d yessetma-s n Nabil, atmaten n Nabil, iḍulan-is. Voilà, ad sen-iniɣ afus deg ufus i warrac n Sidi Ɛic, i wakken Nabil ur iruḥ ara, i wakken ad d-yuɣal, i wakken Nabil ad yili igerrez i l'année n 2026. Ad d-ildi Rebbi fell-as tawwurt, wa s-d-iglu Rebbi s tsura, s lehna, s ṣṣeḥḥa. Wama lehlak nehlek akk, ulac win ur nehlik ara di ddunit-agi deg i d-neggra. D aya ad d-iniɣ s lferḥ d ameqqran, u ad d-rnuɣ ad rreɣ tajmilt i yimeqqranen, i yimeqqranen ass-agi, wwiɣ-d akk tullas-agi icebḥen, sawḍeɣ sslam i Samir Msili, i d-iheggan akk tullas-agi, ad tent-id-awiɣ sur scène. Ad rreɣ tajmilt i Ɛebdelwehhab Abǧawi, i Sadeq Abǧawi, i Ɛebderreḥman, Ɛebdelqader Buḥi, i Ccix Lmehdi, i Dda Yusef Abǧawi, bien sûr, Karim Tizuyar, Ɛellawa Zerruqi, voilà, wigi akk, ad ssiwḍen akk d ṛṛeḥma d talwit i sen-nessaram, ad amkan-nsen i lǧennet, d widak ixedmen, d widak iqedcen, d widak i ixedmen la grande musique algérienne, la grande musique kabyle, d l'andalouse, neɣ d lḥawzi, c'est des vrais, wigi d lecyax. Sans oublier le grand poète, Lḥasen Ziyani. D lecyax imeqqranen, i wakken bac ad nili nekkni, bac ad ilin wiyaḍ, akken ad yili Nabil neɣ wiyaḍ, d wigi d imezwura. Akka a xali Ɛli. Ini-d ma yella akka, xaṭer kunwi d imezwura. Nekk semḥet-iyi kan akka, xaṭer ur heddreɣ ara mliḥ, xaṭer fehmemt-iyi ɣer lbeɛd. Yehlek, yesmehlek, yusa-d quand même. Voilà. Yusa-d kan, yeɛni, imi lliɣ da, yusa-d ar Nabil, yusa-d ɣur-neɣ. Aṭas i d-iruḥen ar ɣur-s, tameṭṭut lɛali, tameṭṭut ḥnin. Daya, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, i tanemmirt i fans, j'embrasse mes fans, widak i yi-ḥemmlen, i d-yusan ass-agi ar Yasmina, i d-yusan ar Nabil Amsiwan. Un message à travers la radio Soummam. Arrac-agi neɣ akk yellan daɣen l'affiche, s teɣzi n leɛmer-nsen, akk la relève de la chanson kabyle. Voilà, ad sen-iniɣ tanemmirt-nsen akk imi d-ruḥen, widak akk ittekkan, tanemmirt-nsen, ama d l'association n tmeẓrit, ama d tazeqqa n Dda Yusef Abǧawi, aql-aɣ di tzeqqa n Dda Yusef Abǧawi, s lferḥ d ameqqran, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen encore i leqdic-agi. Aql-aɣ ad nɛeddi sur scène, akken qqaren, agarṭu iḥcem-as Sidi Rebbi. Ncallah. Ncallah d afus ayeffus i d-negra ɣer tzeqqa. Ncallah ya Rebbi, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i Radio Soummam, tanemmirt i Radio Soummam, i Merzuq Racid, i widak akk iqeddcen di Radio Soummam. Yeɛfu Rebbi.